ไม่ทราบหรือเปล่า ได้อยู่นะ ไม่เป็นไร Dawqcawq puq ma. Yurcif arlawq, Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq baenae yawqha navluf naeq-aer yamawr dzoer-euq mirnae, arlawq laqkhaq caer mya hawr nae Miqyaer guiqlanq-anr khawf jaceuq ma. Ngaq tsawrmyanr ardeuv ghoeq mae laer ma. Ngaq tsawrmyanr Maqnarseq ceuqmuiq laer ma. Yawqha navluf laf-anr dzeur taef bae dawqcawq puq ma arlawq nar hawr nae tiqghaq tirghaq sarcaf ghae taqngaer de arlawq hawr nae kharnov guiqlanq sharcaw-eu jeq aqgeujeq jav nya laer khawfni aerlaf nya taef-a de. Nymrcif khawfni aqyawf toeqlof-aer aerma pardmq heudmq nae par dzawgeuf lar ma arlawq. Kalizaq-euq daefzir arlawq garkawv-anr pardmq-anr tafler-awr nae dzawlar ma arlawq. Aqdui Kalizaq pyeuf-eu daefzir aqjox aqjox ghae-eu aqjeq aqjox jav laer teulof-aer maqanr mae lawr arlawq. Nar yawqjawr navluf hawluf deuq nar khawf siqnya mae lawr. Teumirnae laf-anr deuq-eu baenae arlawq dawqcawq puq ma de hawr nae yawqha navluf-anr khawfni hageuf ma arlawq. Tiqghaq tirghaq sarcaf ghae-awq laer kurcawq mawf mya arlawq. Hawr nae nymq-mr arya lafkhoer baenae arlawq sarcaf maqngeur ma-aer nawr sarcaf ma laf. Aqyuif aqnyir deuq sarcaf ghae dzeur nar arlawq, smr laer toeqdav laf nya taef de arlawq. Dawqcawq puq ma de. Puq ma de jeq arlawq. Nymrcif-aq arciv laf-anr yawkawr nga arlawq, dawqcawq puq ma de arlawq. Hawr nae laf-anr nae sartirkeuv lawrmur nar aqjeq lawrmur maqbof nya deuq khawfni aer ma, hageuf ma arlawq. Hawr nae ghawqmya ghaq aer mae, guiqlanq bi sharcaw mawf khawfni maqbof nya mirnae nya laer lawr. Nar aer khawfni aqcawq cawv ghae gar awq dur nga lawr, aer khawfni tiqjeq maqnga-awr. Iqnan heugar deuq baenae oe-awr nae jawr-eu ghawqmya ghaq jawr la nar teumirnae yawqjawr navluf khawf-awr deuq maqanr lar khawfni pyeufnya jeq nga lawr gar khawfni maeqbawq gharduq, khawfni maeqbawq gharduq awr jeq oe-awr nae bawqle luf nga lawr. Sarcaf jir ma. Sarcaf jir ma, nawr haeq nawr ngaeqtawq shir ngar maqsarcaf shir-awq. Dawqcawq par puq ma-aer lawr. Ngaq tsawrmyanr nar tiqpov parya aer pov-eu jeq paq. Aqjeq aermawf nya laer aer-awq. Ngaq tsawrmyanr nar Maqnarseq laer ghae par kur ma lawr. Ngar nymr yaerbof oekhof fuiq nga luf gar jawrluf ma, yaerdawq khawqnymr jawr-aer nae lawr. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf kurcawq ma lawr gardeuq-anr, yaerdawq khawqnymr bae bala ngaq siq lafkhoer bae yaerbof dzawle-awq laer khawf par kurcawq ma-aer lawr. Hawar yaerbof dzawle-aer teu nar Miqyaer gar mr davlef-eu tiqjeq pyeuf mae lawr. Teumirnae gardeuq-anr yaerbof dzawle-awq laer kurcawq ma-aer lawr. Dzawjir nga lawr-awr. Ngar nar dzawjir ma. Maqngeur nga siq, jawrluf nga siq laer kur nga. Jawrluf nga siq laer kur. Ngar beu awr jeq nga lawr, ngar beu dzawjir nga lawr nar, jaqnan oe nae ngaq ghaq nyiq tav myavkhof nyir nga teu. Nyiq khof, smr, nyiq khof-awr. Ngar pi saf-anr jawr ngae oe mq nga nawr. Nyiq khof nyir nga. Arkhof-aer geuf maqngeur de, arkhof nae ghawqmya khof nyir jeq mae. Ngar nyiq tser byan nga nymr. Nawr myavkhof byan. Tser ghoeq khof lawr. Tser ghoeq khof byan ja. Awr tiq khof kar taef nya ma lawr. Aerkhawf ni aqyawf yaerbof jawr nanq le-eu. Ghawqmya ghaq aer mae lawr, maqjawr jir nya paq nga laer dur lawr nar, khoer jir ni ngar jir tiq ghaq ma maqjawr jir nya paq nga dur. Tsawrjeuq dzaeq-a lawr hawr ngae paq ngaq ha tiqkawv lof-aer jawr haw le nar, aqyawf aqjox dzaeq-a laer ngar arcuiv siqnya ma nar khoer, irjawr jir nya mae-a ya heughaq laer jarnoeq gar nae ma-aer lawr. Nar teumirnae nawr aqyuif aqnyir deuq baenae ghaq arciv bifnaeq sher, nawq-euq zaqdeuq nawq-euq paq-iq ma deuq tsawrjeuq dzaeq-aer jawr nar, nawr maqpar nya laer noeq khawf ni Miqyaer par nya mae teu jir dzaq baenae aernaeq-a. Ngar khawf yawnyir nyir ngae nae aer lawr. Yawnyir nyir ngae nae ngaqda ngaqma nae aerdawq tiqnan mar nar-aer maqnarhaq nar, ngaqma nae tiqdawq ngaeqkhof nar, caekhof, tiqdawq dawqpyaer pyaer nar par pyaer khof ngaq-anr yuif nar-awq armyav pov tsae maqsiq diq nar-aq, diq haw gar dur jir paq. Diq mae diq mae ngar mawr haw ma-a, yawnyaf nmr diqdir teu mae. Nar ngaq daefzir aqjox-aer parlar ngaq laer nar, Miqyaer nae ngaq-anr kur-awr nae yaerdawq khawqnymr gardeuv bijawr le ngae tiqjawr, ngaq-euq daefzir lafkhoer tiqnan ngar tser arcuiv beqpar nya. Ngar pinuiq jawrle ngae tiqjawr, ur, armyav jeq sharnoeq maqsiq ngaq daefzir beqpar mae laf teu laer lawr. Irkanr par of nar ngaq-anr yuif nae parya tsae mae laf teu laer lawr. Nar tiqkhof sar tiqkhof Miqyaer teu ngaq nuima lafkhoer tiqcuiv-awr nae ngaq-anr beqpar naeq jeq nya lawr. Pawr-aq, ngar teu tsawrjeuq dzaeq-aer teu maqaer, aerdawq narhaq-aer teu ngaq nuima-anr maqza lar nar, ngaq nar sawr naeq aer gar Maqnarhaq mawf nya. Aqjeq pirnuiq dzawrle nga aer ma, pirli-anr deuq ngaq-anr laer taef-aer aer coer mae lar, tuvlof tuvlof-ir nga tuvlof-ir nga laer. Nar ngar nar ngaq nuima-anr maqza lar nar lawr, aqyawf ha aerkhof nawr ngar muiq-eu gar tuvlof-aer lar nga laer teujeq ja ngaeqkhof lawr, aerkhawf ni teu nar maqtsaq-a lawr. Teumirnae Miqyaer nae ngaq-anr yaerdawq khawqnymr bijawr le taq, ngaq-anr Miqyaer guiqlanq jaceuq mawf mya lawr. Ngar smr khof dzawrzir-awr nae gardeuv ya ir teu lar taq, Miqyaer guiqlanq baqda barnae mae lawr. Teumirnae aqyuif aqnyir maernmr yawqghaq navluf aqnyir jawr maqngeur nar, zaq jawr nar maqngeur nar, arjeq yaerbof jawrle-eu nuima jawr nar, gardeuv-anr yaerdawq khawqnymr jawr-awr nae yaerdawq khawqnymr pantaq gar yaerbof tiqbyan tiqlof ni jawrle-awr nae Miqyaer gar mr davle ma laer kursanq ma lawr. Teumirnae lawr, Miqyaer parnya mae. Nar nar ghawqmya jeq-anr aqjox ghae laer lawr sarkir kamq gar bi narhaq mawf mya yawqghaq navluf-eu aer ma. Aerkhawf ni aqlawq lawq laer par can davlaf taef hawr nae nymq-mr aqlaf kar nmrba tiqpov par-awq lar ma, dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma-awr. Kar nmr lar ma. ทำไม คืออะไร หน้าเราเป็นอะไร ไม่เห็นเหรอ พี่โฟกัสอยู่เนี่ย ไม่โฟกัส มันมีโฟกัสอยู่ติดหน้าไม่เห็นเหรอ อ๋อ ไม่ได้ปิดอันนั้นไว้เหรอ มันก็เรียกเจ๋อรู้สิ มันก็เรียกเจ๋อ ไม่ใช่ แต่ไม่ได้ทำเป็นวิดีโอไว้ เราใช้อันนี้อยู่แล้ว Shalom, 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 shalom. Yahweh Miqyaer, ngar guiqlanq bif-awr, ngaq-anr hawpir naeqlaf. Yahweh Miqyaer, nawq-eu myavpyawr nae ngaq khoertav yawshaef byanaeq-awr, ngaq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq laf. Yahweh Miqyaer, nawq-euq myavpyawr ngar dawqpaw tiqpyawr le-awr, ngaq-anr nuisar of jeq bifnaeq laf. Aqmeq, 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 aqmeq. Yahweh Miqyaer, nawr guiqlanq bif-awr, nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer, aqyawf myavpyawr nae nawq khoertav yawshaef byanaeq-awr, nawq-anr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer, Check nmr, 123, 123 oe. Gaqlar mae-aq? 123, 123 oe, ngar kawv shif-aer ve tser. 123. Ok. Baqsar pyaeq ma yawnyir dawq. Ok. Nymr haeq gar awqshoe-aer gar aer par-aer khof ma ma lawr. Iqnan maeqbawq bawq gar tiq-aer kawrmar caev-anr le maqjeq lawr, yawtaeq mirnae lawr-eu. Yawmuiq ngar dae-awr nymr keuvni bawq bawq jawr mae siq-eu gawrdeuq baenae. Ok. สวัสดีปีใหม่ laer nga พี่นนท์ nawr jeq yawqha navluf baenae dawqcawq puq ma jeq lawr, khofshuif lafkhoer baenae. สวัสดีปีใหม่ครับ Yawqha navluf baenae dawqcawq puq ma de. มาแล้วครับ jeq lawr, ยินดีต้อนรับครับ ทันไหม ทันครับ ทัน ยังไม่ได้เริ่มเลยเนาะ Heusiq-anr baenae Jarlif jawr mae laf laer narhaq-eu geuf-eu jeq nga-awr lawr, jawr mae-awr. Heusiq nmr-aq jawr mae taef lawr. Heusiq-anr bae jawr mae. Teumirnae laeqhmq taq nae ya oe nga lawr lawr. Hawr nae aqjeq nga. Tersar maqgaq lar nya, awqshoe ba aer geuf nga-awr lawr. Guiqlanq huiqma dae lawr, tersar maqgaq lar nya, aqjeq nya laer aernaeq laf-awr lawr, ไม่ได้ยินเสียง ขอบคุณมากค่ะ ไม่ได้ยินเสียง ghawqmya ghaq aer laf nga-awr. ได้ยินแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ Ok, hawr nae aqkar nawr guiqlanq bi sharcaw mawf jeq aqjeq jav nya laer aer lef nya taef-awr lawr, kar nawr ba saq saq ngae guiqlanq sharcaw ma. Teumirnae nymrcif aryamq maqsmq-ir paq-aer haeq gar parduq heuduq-anr baenae le-anr kar-eu-awr lawr. Kalizaq-eu daefzir garkawv-anr tafler-awr nae, nymrcif nar deuvma 14-anr baenae larkeuv shaw ngaq de-awr lawr. Deuvma 14 baenae de. Deuvma 14-eu garkawv uqdzan nar aqjeq nga aernar, naef saqdaq aqjox-aer ghae-eu la laer aer-eu garkawv uqdzan nga-awr lawr. Aqdui daefzir lafkhoer nan-anr nae yawdaef daef ngae, aqdui gar mrluf mya lawr-awr lawr. Iqnan khawfni tiqghaq nav gar mrdoer ni, mrdoer nae jawr khawfni jawr paq nar, arnav maqtser, naef saqdaq jir-eu gar mr-eu jav nga lawr-awr lawr. Aqdui daefzir lafkhoer baenae nar teumirnae, naef saqdaq teu aqjox-aer ghae-eu la laer aer-eu garkawv uqdzan nga. Teumirnae nymrcif gar deuvma 14-anr baenae dzawgeuf lar ma. Nawr yaerbof ardeuv, yaerbof ardeuv gui naeq mr-eu mae. 1 Beqtuvluv deuvma 5 deuv 8 lafkhoer, yawr yawbeur beur-aer dzawr-awq. Naef saqdaq joeqluf-eu arlaq jaqshir lof-aer, tsawrhaq-anr kawfsaef dzaq-eu laer dzawluf mae. Aqyawf-aq, nawmaf-anr muir-euq ghaq mae. Ngar bi อธิบาย ma. Yawr yawbeur beur-aer dzawr laer aer teu nar, naef saqdaq teu, arjeq, nawqha jeqzaq lawr, yawr yawjeq majeq, yawr tiq mawr bae kaqlaq tiq mawr dzawluf nga. Kaqlaq teu aqyawf bae yawr garmawr bae aqjox-aer ghae nga laer nar, aqyawf bae kawfsaef dzaq, aqyawf saqdzir dzaq laer dzawluf nga. Yawqjawr navluf dzawluf nga, aqyawf-anr maqkawfsaef nmr kaq lawr, aqyawf maqya dzaq nmr kaq dzawluf nga nar, yaerbof lafkhoer gardeuv boftaq lof-aer zanr yawbeur beur-aer dzawr laer aer teu, naef saqdaq deuq arlaq jaqshir luf dur nga. Aqdui-aq bae kawfsaef dzaq laer lawr, aqdui-aq yanr yanr maqjawr nar, naef saqdaq teu aqdui-aq saqdzir dzaq lar laer, saqdzir laer aertaq aqdui-aq saflar bi kawfsaef dzaq lar laer aer geufmawf jeq nga lawr. Aer geufmawf jeq nga laer maqngeur, aer geufmawf nga lawr. Teumirnae naef saqdaq deuq kawfsaef-eu laer, kawfsaef-eu laer arlaq jaqshir lof-aer aqduimaf khoertav yawqjawr navluf aqmyanluf dzawluf nga laer yaerbof lafkhoer boftaq nga lawr. Yanr nae yawbeur beur-aer jawr-awq laer gar cuiv paq-aer mawf mya lawr. Teu nar aqdui jan jeq-anr baenae laeqhmq dan taq-awr nae jawrgar khawfni aermawf geuf nga. Aqdui nuijan maqzif nar, aqgeu ngae maqkaq naef saqdaq gar mrlar ngae, khoernar beu-aq arlaq jaqshir kawfsaef dzaq-eu laer aqmyanluf danlar taq-euq lof-aer dur nga lawr. Hawr nae aqdui nuijan aqgeu ngae maqzif nga laer khoerngae taf laer aqdui-anr bae kawfsaef lar nya-eu khoernar, aqdui saflar baq-ir paq-aer, aqdui ghaq baq-ir paq-aer janlar nya-eu gar aermawf geuf nga lawr. Nar tiqpov nav kawfsaef ghae lar gar khawfni khoernar, Miqyaer-anr bae maqjan ni pyeuf-ir paq-aer heulof-aer keuvni janlar nya nga lawr. Naef saqdaq teumirnae yanr nae yawbeur beur-aer jawr-eu nar, heunar naef saqdaq pyeuf nga lawr. Naef saqdaq laer ngae tiqjawr Miqyaer naeq-aer dawrnaq-aer jav-eu laer aermawf geuf nga lawr. Aertsaf ma lawr, ardanq bae gar aqjeq aertaq nga nar, coq-ir-euq mqtav ghaqkhaer lawr, naef saqdaq mae jeq lawr gar yaerbof ardeuv toeqmaeq taq-euq lawr. Eqzeqkir khawf toeqmaeq taq hawr nae, Yeqsaqgeqlar khawf toeqmaeq taq nga arlawr. Yaerbof bae nae aqdui haw-awr nae guinya deuq nar khawf gui-ir nya taef arlawr. Tiq aqjeq-anr nga nar, ardanqbae ngae Miqyaer nae mqtav ghaqkhaer yawmuiq taef-aer bae-euq mae arlawr. Ardanqbae deuvma 1 deuv-aq 31 lafkhoer ghawqni toeqmaeq taq, Eqzeqkir ghawqni toeqmaeq taq nga. Mqtav ghaqkhaer naef saqdaq teu mqtav ghaqkhaer nga arlawr. Khoerngae ba, heugar Miqyaer maqsiq nya lar ngae, naef saqdaq Lucifer laer kur teu-aq, Miqyaer naeq-aer, Miqyaer lof-aer maqjanr nya-eu tiqjeq jav taef-a laer lawr. Khoernar aqgeujeq nga aernar, shir-eu gar nae maqbi daeflar nya-eu khoer hmq naef saqdaq teughaq maqjanr nya jer laer lawr. Teu hmq gaqtaq-ar nae, tirluiq-aq gawrkeuv yawqjeq nae janr nya nga. Paqmar dir nar, tov lawr mae laf-aer nar maqngeur-aq, nyi deuq le teu nar beu noeqbanq taq-euq nga lawr. Aermawf geuf nar beu naef saqdaq teu aqdui-anr bae nuinoeq beuv-anr laf-awr nae, aqdui aqyawf-anr bae mrcaw ngae haeq khoer ngae nga. Aqyawf yawqjeq navluf janrnya-euq gar durler-euq arlawr. Teumirnae aqdui zaq-anr bae nae maeq ngae tov taq maeq le arlawr. Naef saqdaq maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav-a laer lawr. Miqyaer nae, Miqyaer lof-aer dawqpae taeq ni-a laer lawr. Miqyaer naeq-aer ความแข็งแกร่ง Miqyaer lof-aer dawqpae taeq ni ghae-a laer lawr. Taq maeq. Naef saqdaq tiqjeq nya nar jaqmyawf myawf-eu teu hmq nya nga. Nar teumirnae jaqmyawf myawf tawv shaw nar aqdui mrcaw shaw nar aqyawf yawqjeq nav janrnya gar durler nga lawr. Nar teumirnae teu hmq bae nae beugar taef-a de lawr. Teumirnae ardanqbae ngae aqyawf jir ni yawmuiq nga. Nymq-mr aqdui Lucifer laer kur-eu teughaq aerma naef saqdaq laer kurluf luf-aq, aqyawf jir mqtav ghaqkhaer tiq ghaq pyeuf nga. Lawr teumirnae Miqyaer aqyawf aertaq-euq muiq-eu mqtav ghaqkhaer taef-aer baetaq-euq ma laer mawf geuf nga. Daq-awr paw hawkar aernar aqdui duqyawr ni paqmawr lar taef-a lawr. Nyiq, nyiq, mqtav ghaqkhaer tsawrhaq maqcoq ir-eu mirnae-aer coq ir-eu mae. Aerkhawf aqmyan pyeuflar-eu laer maqsiq nya. Tsawrhaqzaq teu ardanqbae ngae nae aqdaq hawr-eu irbaf teu arsiq pyav nae coq ir maeq lawr. Aqdui-aq yaerbof lafkhoer gukuf ir ngae aqmyan pyeuflar laer khawf aqdui-aq siqnya paq-aer nga. Aerkhawf ni mqtav ghaqkhaer coq ir-eu laer teu aqdui-aq aqdaq mqbae mirbae maqbae mirnae coq ir-eu laer boftaq mae. Yaerbof lafkhoer aerkhawf ni aqmyan pyeuflar laer teu nar yawmuiq muiq-aer maqsiq duq nga lawr-aq. Teughaq yawjeq majeq ngar ngaq-eu daefle-eu jeq siqnya khawf, jeq siqnya khawf, aqjox-aer paq nga. Siqnya khawf jeq nar teu nar maqsiq nya nga laer nga war aqmyan pyeuflar-awr nae เวลา keuv yamq lafkhoer pyeuflar laer maqsiq nya nga. Aqdui tsawrhaq yaq maqsiq nya-aer mawf geuf nga lawr nar aqjox par siqnya-awr lawr teumyan myan dzeurlaf-eu mqbae mirbae bae-euq jir ni-eu ardanqbae sanqbof bae nae heugar ha anr lof aqdui siqnya taef beu lawr nar teumirnae naef saqdaq coq ir taq tsawrhaq maeqhu nae coq ir nga lawr. Aqjeq mirnae nga nar mqtav ghaqkhaer deuq-anr bae aqter bae nga lawr Miqyaer-awr lawr. Smr nar, mqtav ghaqkhaer-anr tiq ghaq-iq murjur maqjur-eu khawf, maerjuir juir-awr coq ir-eu mae. Arlawr heugar bae nae yaerbof bae toeqmaeq taq-awq, Eqzeqkir khawf toeqmaeq taq, Irsaqyar khawf toeqmaeq taq nga lawr. Mqtav ghaqkhaer teu tiq ghaq-iq khawf ni aqyawf-anr bae nae murjur maqjur ler-a. Aerkhawf ni aqyawf maerjuir juir lar-awr nae aerma, aqdui haeq laer maeqlar. Yaerbof jawr ngae heunar beu murjur jur-eu jeq, heunar maerjuir juir-eu jeq. Aqdui tsawrhaqzaq myaqmyaq ni-aq maerjuir juir-eu heu mq jav nga. Maerjuir juir-eu nar ความอยากมี อยากได้ อยาก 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 laer lawr. Nar hmq nar murjur jur-eu jeq yurhaw ir-eu lawr. Nymq-mr sarkaq nar yamawr ganqlar nga nymq-ar. สมมุติว่า yawjeq majeq heu มือถือ heu kanr iPhone nga lawr, iPhone, iPhone lawr murjur jur-eu lawr, nawr geufmawf mya lor, nawr geufmawf nar khoerjeq yajanr de, heujeq yajanr de laer lawr. Nymq-mr sarkaq aqjeq laer saqcan-a laq, saqcan-anr mae lawr lawr tiqpaw lawr, ไข่ไก่ ไข่ตับ aqjeq khoer ตับ nar saqcan mae laq. ไข่ตับครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะซื้อ iPhone. Heu nae saqdaq jaqmyawf myawf-eu luf pyeuf nga arlawr nar teumirnae heunar murjur jur ir-eu jeq. Haeq nawr heu geufmawf nar ตับ tiq kanr ya anr-a de laer lawr. Murjur jur ir jeq yawmuiq-a de, aqcawq mirtsaq khoertav armyav geuf maqsiq nawr heulof-aer maqgeuf nar ceuq-iq laer tov lof-aer lar nga nar teumirnae heunar murjur jur jeq pyeuf nga. Paraer khof lef nar aqdaq-anr nae oerwa bae nae saqdaq aqyawf murjur jur ir ngae, arsiq arsiq yawmuiq nga lor, car lor, yawkuir paq dur nga le. Nar jaqmyawf myawf khoer myawf Miqyaer lor durlar mae, khoer heu myawf myawf lawr murjur jur ir nga khoer. Aerkhawf ni aqgeu ngae maqkaq maerjuir juir lar ngae, aqdui tsawrhaqzaq nawr tawvler nga lawr. Phone geufmawf mya, ngar yaeq ir ma ngaq-euq saqcan tiqpaw laer lawr. Tov lof yageuf nga lawr. Nar teumirnae haeq khoer aqgeu ngae laer ngeuqler nga laer khoer ngae saqlar nga lawr tiq ghaq lawr. Teumirnae Nae saqdaq teu-aq, arlawr aqdui mirnae murjur jur-eu aqda pyeuf-eu nga lawr, arlawr. Arlawr, mqtav mirkhanq-anr nae bi taeq dzaeq-euq mae. Panmaeq sanqbof baenae anr nga lawr. Panmaeq deuvma 12 deuv yaq ghoeq lafkhoer aqjox boftaq nga laer nar, khoerngae naef sanqpaq maqngeur nar, saqdaq laer mir-anr byavyanq zanqma khoermawr-anr mirshaq khoertav bafdzae lef-eu mae. Aqyawf-aq mirshaqzaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq-eu ghaq pyeuf-awr, arhu-euq arlawr yawhuiq khoermawr khawf ngeur mae. Aerkhawf, aqyawf-anr mirshaq khoertav bafdzae ngae, aqyawf-euq ghaqkhaer-anr khawf aqyawf naeq-aer bafdzae lef-eu mae. Aqgar-eu nar, mqtav mirkhanq-anr nae bi taeq dzaeq-euq mae laer ngae tiqjawr, naef saqdaq teu Miqyaer bae puiq-eu naf-aer nae Miqyaer nae mirshaq khoertav bi taeq dzaeq nga. Nar, naef saqdaq laer aertaq byavyanq zanqma laer aer-eu ngar, ngar dzeurlaf ngae maqjan haw daef war, byavyanq marmar dir dzawr mae laer lawr. Maqjan haw pawr war maqmawr haw mirnae aerkhawf ni, yaerbof lafkhoer byavyanq lor dur nga laer teu nga laer, jeq nga lawr. Nar saqdaq heu nar, tsawrhaq-anr bae sheuqbanq laer bi taeq dzae lef nga nar, aqyawf bi taeq dzae ngae tiqjawr aqyawf naeq-aer smq mur gar nae tiq mur aqyawf naeq-aer bi taeq dzae le nga laer nga nar, teumirnae aqyawf-euq ghaqkhaer-anr khawf aqyawf naeq-aer bi taeq dzae lef-eu mae laer tiqgar siqlar nga. Aqyawf ghaqkhaer nar aqyawf mq khoertav jawr ngae aqyawf nae murjur jur-awr nae aqyawf-anr bae maerjuir juir ler-euq khoerdeuq nga lawr, arlawr. Nar teumirnae aqyawf nae jaqmyawf myawf gar tawv ler-eu deuq, arlawr, aqyawf naeq-aer mirtsaq khoertav dae ka le bi ka le naeq nga lawr, arlawr, Miqyaer nae. Nar teu dzeurlaf ngae-awq aerkeuv ma, aqyawf-euq armur teu laer ngae tiqjawr naeq muir naeq caer yaq laer kur mya lawr, aqdui haq lawr, arlawr, aqdui aqkar yaq bo tov kur mya lawr, teudeuq mae aqyawf nyir deuq, arlawr, naeq muir naeq caer yaq de. Nar teu nga, arlawr, aqyawf nae dae ka le, aqyawf nae dae uiq nae bi oe ka-euq teu, arlawr, aqyawf coq-ir ngae mirtsaq khoertav aqyawf bi dae ka lef-euq nga lawr, bi tae ka lef nga lawr, ok. Nga, mqtav ghaqkhaer tiqdeuq coq-ir-awr, smq bymr manr nae toeq bymr cantae ghae lef-euq mae. Aqyawf-euq dawqmiq nae mq-anr jav-eu aqguir smq bymr tiq bymr diq uiq-awr, mirtsaq-euq khoertav bi anr lef-euq mae. Arlawr, heugar awqsoer aer-eu khoer nga lawr, arlawr. Aqyawf dawqmiq nae aermawf geuf nar bawr, aqyawf nae cawqtawf-eu khoerdeuq-anr baenae aermawf geuf nga, arlawr. Aqguir smq bymr-anr nae laer ngae tiqjawr, mqtav ghaqkhaer smq bymr bymr ngae, bymr nya ngae tiqjawr, aqyawf nae tiq bymr diq ka lef nga laer aermawf geuf nga, arlawr. Ok. Nar, yawqha jawrduq-anr nae bi taeq dzae-euq mae. Yawqha jawrduq-anr nae bi taeq dzae-eu aernar, Miqyaer teu mqtav ghaqkhaer smq bymr bae nga. Aqjeq jeq nga laer nar, jeq Lucifer nar yawhuiq tiq ghaq nga lawr. Smq bymr nae tiq bymr nae yawhuiq tiq ghaq. Lucifer-eu gar heu nar car-eu jaceuq paw sheuqghae nga. Miqyaer mqtav ghaqkhaer dawqtawvluf dae uiq-awr nae Miqyaer bae car-eu jaceuq teu aqyawf sheuqghae nga. Aerkhawf ni Miqyaer bae puiq mirnae aqyawf sheuqghae jawrduq-anr maqbi sheuqghae ni bi tae ka lef nga laer siqlar nga lawr. Dzeurlaf ngae nar aqyawf-eu jawrduq nar beu mqtav mirkhanq nga lawr. Nar aerkhawf ni aqyawf puiq ngae tiqjawr, aerma, car-eu nae jaceuq paw sheuqghae aer mirnae lawr, aqyawf yaerbof lafkhoer bof muiq taq, aqyawf mawrdo lafkhoer arnavni muiq maqsiq lawr. Aqyawf yaerbof lafkhoer taq jaqlaer baw ngae aqyawf mawrdo bae keuvlanr keuvlanr laer keuv ดนตรี gaqlar jeq nar teumirnae, aqjox-aer gar aer ler nga-awr ni maqnoeq dov coer nya. Nishawr paeq baw hawler ma-awr de ha-awr nar, teu nar beu aqyawf mawrdo nga lawr lawr, teu navni muiq mirnae aqyawf mae bae bi jaceuq mawf lar-eu teu nga, aqyawf maeqjuir juir lar-eu jeq Miqyaer navmaqtser huiqdzaeq mawf-eu khoer javlar nga. Ok, nar siq mae-awq. Saqdaq ghaq mqtav ghaqkhaer heudeuq-euq aqyuif ghaq mae. Mqtav ghaqkhaer heudeuq aqyuif ghaq mae laer taq gar toeqmaeq taq nar, Eqzeqkir khawf toeqmaeq taq, Irsaqyar-eu sanqbof lafkhoer khawf toeqmaeq taq, 2 Gawrliqtu sanqbof lafkhoer khawf toeqmaeq taq nga. Aqlawq heu nar mqtav ghaqkhaer tanrlaq laer dawv-anr taq-euq nga, heugar baenae guiqhaw ir nar aer ma. Teumirnae aqyawf ghaq nar aqyuif ghaq tiq ghaq pyeuf-eu nga lawr. Nar teumirnae aqdui tiqpov nav aqyuif pyeuf-eu, tiqpov nav uqduq tanqnymr baenae aqyuif pyeuf-eu maqaer, yawqjir lafkhoer aqyuif pyeuf-eu maqaer, meuq nar จังหวัด หมู่บ้าน ประเทศ aqyuif pyeuf-eu maqaer ma, maqyanr nar puiq muir-eu ghaq pyeuflar nya nga. Nar teumirnae khoerngae tiqjawr aqyawf coq-ir nga lawr. Nar teumirnae teugar khawfni mawrlar nga. Mirtsaq dzoeqdzaq hawr-eu zanr-anr ghoe-awr uvlanr luf-eu mae. Aqyawf mirtsaq khoertav bi tae ka le ngae tiqjawr, mirtsaq Arjeq aqdaq hawr-eu, arjeq arsiq pyav dzaq ngae lawr aqyawf uvlanr gar dur mae lawr tsoq-ir-eu teu aqyawf mirtsaq aqyawf-eu saflar teu arjeq luf lawr, lawr dzoeqluf lawr dzoeqluf-eu bar, arjeq kawqsaef dzaq-eu lof-aer dzoeqluf nga laer nga nar, zanr ghoe-awr uvlanr luf-eu mae aqyawf ghoe-awr, dzoeqdzaq teu ghoe-awr nae aqyawf mirtsaq khoertav uvlanr luf nga laer mawrlar nga. Nae saqdaq aqyawf mirtsaq khoertav jawrle ngae aqyawf mirtsaq khoertav heusiq-eu khoertav aqyawf baoq aryaq yataq nga. Nar aqgeu ngae parya jeq nga nar beu aqdaq-awr nae aer-a, aqyawf dawq narhaq ngae khoerngae tiqjawr-aq mirtsaq khoertav nae aqyawf aryaq yataq nga lawr. Nar teumirnae iqnan sarkaq keuvni aqyawf baoq teu ymq-awr nae dzoeqdzaq-anr teu ghoe-awr nae lawr aqyawf ymq luf nga. Aqgeu aqmaqkaq maqnoeq pov maqnoeq par nar khoer aqyawf-euq uqmov jawrluf-eu pyeuf-eu nga lawr. Nar teumirnae Yeqsur Kali aqyawf mirtsaq khoertav oe-eu teu aqdui noeqtsaev-eu ghaq-anr nae ir nga lawr. Nar aqgeu ghaq maqnoeqtsaev khoerkeuvni-aq, nawr khoerghaq-euq jeqnan jawrluf nga laer siqlar nga lawr. Nar teumirnae aqdui yanoeq pov yanoeq par-awr nae Miqyaer uqmov yajawr la nga maqngeur nar, aqyawf nae mr-eu dzoeqdzaq-anr baenae aerma aqyawf nae janrluf-eu jeq-anr baenae aqdui daqdaq-aer aqdui yajawr taef-a lawr. Keuvle nar, Miqyaer lof-aer pyeufluf-eu Kali-euq yawshaef khanqsaer bya-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr maqjan tsawrhaq-anr maqya byanaeq ni, mirtsaq heu-euq Miqyaer aqyawfmaf-euq nuima-anr bi zanr-ir taq-euq mae. Aqyawf nuima-anr bi zanr-ir taq-euq mae. Aermawf geuf nar beu, Miqyaer lof-aer pyeuf-eu Kali-euq yawshaef khanqsaer, Miqyaer-euq Kali-euq yawshaef khanqsaer teu laqkhaq caer guiqlanq dawq aermawf geuf nga lawr. Iqnan aqdui dawq zmq nar beu laqkhaq caer guiqlanq dawq khoer nar beu kakhof-eu jeq zani aqdui sarkir kamq guiqlanq dawq maeqluf-eu teudeuq aerma, aqgeu deuq-anr baenae ymq nga aernar aqyawf teudeuq maqbi gaq-ir ni gharduq aqyawf laejae luf nga lawr. Nar tiqpawf nav aqdui siqlar mya. Miqyaer gar mrma aer ngae tiqjawr lavcoeq lar ghawqmya jeq jav nya. Nar teumirnae haeq teu nga aqyawf gar mrluf-eu jeq. Nar teumirnae teu gar yamr ngae tiqjawr aqyawf teulof mrluf nga maqbi gaq-ir ni, laqkhaq caer guiqlanq dawq teu maqbi gaq-ir ni awr nae nuima-anr baenae teu hmq nae lavzanr taq nga. Aqgeu jeq nae lavzanr lar nga nar, mirtsaq heusiq-eu Miqyaer zmq-awr nae, aqgeu jeq nga nar, Miqyaer taf-aer aryaer taqhuiq taq-euq jeq-anr baenae Miqyaer nuideuq laer kur nya nga lawr. Tiqpawf nav byanrdawq khofdawq tserdawq lafkhoer baenae aerma, nawr taqpaq aqma mawrkawr taqtaev uqduq khawf taqtanq laer taq-eu teudawq aerma, aqdui ghawqmya pu Kalizaq pyeufluf ngae aerma, nawr jir ngar jir aerma, ngar maqtanq-eq, tiqkawr mrbyan shaw ghawqmya lawr, tanqpaq aqma mawrkawr maqtaev nga beu laer lawr. Nar teu nar aqdui nuima lafkhoer khawfni aermawf geuf mae lawr. Aqdui aqgeu jeq maqkaq, Miqyaer taf-aer aryaer taqhuiq, Miqyaer-anr taf-aer aryamq bifdzaeq-eu nar, haeq khoer aqdui Miqyaer pyeuflar shawq nga. อะไรที่เราให้ความสำคัญที่สุด อันนั้นคือพระเจ้าของเราแล้ว Nar teumirnae aqdui yazanr-aq de, arlawr aqdui yazanr-aq, Kalizaq pyeuflar hawr khawfni yazanr nar ma, ngar jir ni khawfni ngeur ma, arlawr nar teumirnae ghawqmya jeq ghawqmya pov aerma, maqnoeq kaq-aer tanqpaq aqma mawrkawr taefluf laf nya nya khoer, uqduq tanqtanq-anr jawr nya nya gawr bae eu de eu de eu de laer lawr, ngeur mae gawr hmq taer aryaq zmq hmq taer laejae laejae janrluf nar-aq, Miqyaer naeq-aer aryamq nymq khawf jirsawq maqya zmq nar haeq teu nga arlawr. Miqyaer-anr baenae uqduq maqtanq ni-eu, Miqyaer nuideuq-anr bae uqduq tanq. Haeq teudeuq-anr zmq-awr nae iqnan sarkaq yawawq laer haer ngae tiqjawr iqzaq yawtir tiq-anr nae muiqteuq-eu hmq, arlawr aqgar ir-eu maqkaq muiqteuq teu hmq yawqgar navluf javluf nga. Nar teu mirtsaq heusiq-eu sanqpaq aqma mawrkawr pyeuflar jir taq nga lawr. Maqmuiq-aer aermawf geuf maqngeur de arlawr. Aqdui yawmuiq mae. Aerkhawfni aqdui aryaer taqhuiq jeq maqya bipyeuf lar nga lawr lawr. Caer lawr. Caer bae keuv mae. Baoq-anr baqmaf baqmur baw-euq mae laer lawr. Arjeq gardeuv-anr jawr boftaq nga nar, Erpersu deuvma 6 deuv 12 lafkhoer, aqdui guirdeuv deuv-euq-aq, shiq hawr-eu shaqjir-anr deuvluf-eu maqngeur. Aqdui heudeuq-anr deuvluf-eu ma. Mqsanr deuq, aryamq deuq, aryaq deuq, mirtsaq yawzanr-eu khoertav baoq jav-eu deuq hawr-eu, mq-anr jawr-eu yawcawv-eu saflar deuq-anr deuvluf-eu ma. Baoq-anr baqmaf baqmur baw mae laer aer teu nar, arjeq Lucifer aer teu Miqyaer nae bi tae ka le ngae aqyawf, aqyawf taef-aer oekaq maqngeur nga laer mawrlar nga. Aqyawf-euq baqmaf baqmur aqyawf nae gmler-euq deuq Miqyaer bae aqyawf nae, aqyawf lof-aer noeq-awr nae Miqyaer bae muirler-eu deuq aer lawr. Nar bi tae ka lef-eu nar, baoq khawf anr nga laer aer nga. Naef saqdaq heu baoq laer anr nga maqanr nar-aq yawjeq maqdzaeq aqdir-aq, Kali-anr maqza nar-aq baoq maqanr nar-aq naef saqdaq nae maershuir shuir gar tawvler-eu jeq maqjav paq-aer lawr. Aerkhawf ni aqyawf baoq anr nga laer nar. Nar teumirnae aqdui guirdeuv deuv-aq shiq hawr-eu shaqjir-anr dovluf maqngeur laer aer nga. Aqdir-aq, shiq hawr-eu shaqjir piluf mae lawr. Aerkhawf ni aqdui dovluf-eu saflar hawr-eu aryaq jav deuq nar, khoertav jawr-eu baoq anr-eu deuq-anr dovluf ma laer aer nga. Nar teu nar, guirdeuv deuv laer aertaq nar aqdui shiq shaqjir-anr dovluf maqngeur nga. Naef saqdaq nae deuv aertaq aqdui-aq saflar lawr. Aqdui-aq saflar dovkuf-eu maqngeur nar aqdui-aq weqla laer aer teu nar, armnar laer aer teu nar aqdui-aq dovkuf-eu jeq pyeuf nga laer nawr. Nar teumirnae yawcawv deuq-anr par dovluf nga, aqjeq laer dovluf nga nar aqdui-aq, yawqha aqdui-aq aqjox-aer dovlar nga laer nar jaqmyawf maeqshuir pawnae khawf dovlar mae lawr. Nar aqdui-aq maqtsaq maqdawr jeq nae khawf yaerbof nae khawf yadovkuf nga laer tuvlov mawrlar nga. Nar teumirnae aqdui awqni baoq jav jav nga lawr, gui ngae baoq jav nga aernar aqdui Yeqsur Kali-euq baoq-anr ghoe ngae baoq javlar ma. Aqmeq. Teumirnae aqdui baoq ma-anr le maqnar, aqdui nyaf dawqcaer caer mya. Baoq-anr nar tuvlov pyeuflar nga de lawr. Irtawf-aer kar-eu lawr. Mqtav ghaqkhaer coq-ir-euq mirnae aqjeq pyeuflar-euq la? Mqtav ghaqkhaer coq-ir mirnae aqjeq pyeuflar-euq la? Tiq, yawmuiq yawshawr pyeuf-eu yawjawf yawdoer pyeuf-ir-euq mae. Arhu-aq, arhu-euq arlawr khoermawr pyeuf-eu naef sanqpaq hawr-eu naef saqdaq laer khawf kur-eu mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq-eu byaeyanq yanqma khoermawr mirtsaq-euq khoertav bibiq ka lef-awr, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer deuq-anr khawf aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bi ka lef mae. Aqyawf tiqkawv mya-aer lawr. Aerkhawf ni haeq gar baenae tiq hmq beugar nar, yawmuiq yawshawr gar nae yawjawf yawdoer pyeuf-ir mae lawr. Naef saqdaq teunav nar paq-aer ma yawjawf yawdoer pyeuf-ir mae. Aermawf geuf nar ma yawdoer doerma pyeuf-ir mae laer aermawf geuf nga lawr. Kirkiaf maqngeur de lawr. Kirkiaf maqnga naef saqdaq tiqpawf maqkirkiaf ngar nae nar. Awqshoe bar deuq bae ngae nar lof-aer beu zawr mae naef saqdaq lar-aer lawr maqmuiq-eu jeq taef-aer dzanr laer jawqluf-eu lawr. Nawr ngar yufkhav-awq yawqma yufkhav jeq iq deuq. Noeq lafkhoer beu-anr laf lawr, teulof noeq nga laer lar. Nyiq-aer lawr. Mqtav-anr nae gaka lef-eu mae. Irsaqyar deuvma 14 deuv-aq 12 lafkhoer, sawqga sawqmuir-anr dur-eu Baqburloq sanqpaq-awr, mq khoertav nae aqjox-aer gaka lef-eu le. Dzeurlaf ngae tsawrjeuq dawqtawvluf khoertav nawqtaeq-eu ghaq aqjox-aer mirshaq khoertav bi gaka lef-eu le. Teu nar, eujeq nae naef saqdaq bae aernaeq jeq pyeuf nga lawr. Irsaqyar nae cae jeq paq-awr naef saqdaq nae cae paq aqjox cae maqsiq laer maqsiq. Aerkhawf ni yaerbof lafkhoer eujeq ngaeqhaw laer maqngeur aqjox-aer ngaeqdoer naeq-eu laer la. เหมือนไปบูลลี่เขา Bully-eu eujeq ngaeqdoer naeq-eu ไปบูลลี่ซาตาน lawr lawr seuq laer ngaeqcawq-eu lawr yawnyaf jeq. Nawr beu jov-aer aqjeq tov-aer lawr lawr. Teunav ni gur gar jawr-eu gar nae aqjeq mir mirtsaq khoertav ya oekaq teu laer lawr. Nar teulof-aer pyaerluf ngae tiqjawr naef saqdaq jawr-aer gaka lef nga nar Miqyaer bae muir-euq baqda baenae Miqyaer-euq lof-aer pyeuf mawf-eu baqda barnae-aer lawr. Karbawq puiq mawf muir mawf-eu nuima anr-eu mirnae lawr. Nar teumirnae naef saqdaq teu mirtsaq khoertav bi daeq ka lef nga. Aqyawf tiqkawv mya lawr. Aerkhawf ni laer japov japov-aer janaer naeqlaf-eu mirnae nya lawr. Smr, mqtav ghaqkhaer tiqpav na deuq-aq, siqbuir lanrma-anr dzaepuf ghae-euq mae. Yawqha-euq aryaq-anr byaerdzae-awr nae caev-euq uqtav ghaqkhaer-anr, mqmaq maqbyav yarzir zif-eu smrtsav nae paf-awr, zanrtsuini ghae-eu jawrduq-anr kalanr taq-euq mae. Yarkhaq dar-eu arnan nanma ngaeqnan keuvni, aqyawfmaf-anr khoerlof-aer kalanr taq-euq mae. Mqtav ghaqkhaer tiqpav na deuq siqbuir lanrma-anr bae dzaeq-anr ghae-euq mae. Aermawf geuf nar bo gawrtsoq-ir deuq mae nae aermawf geuf nga. Yarkhaq dar taq-euq laer nga lawr nar, mqmaq maqbyav yarzir zif-eu smrtsav jeq smrtsav. Aqjox hawjeq paq nga lawr. Smr tsaf de lawr. Aqduimaf zmq bo yawqjawr nav zmq-eu mqmaq maqbyav zarzir zif-eu mqtav mirkhanq laer zmq lar mya lawr. Aerkhawf ni gar bae mqmaq maqbyav zarzir zif-eu smr tsaf. Hawr, aqsur paf-anr nae tov lof jawr mawf paq nga. Aerkhawf ni coq-ir taq nae jawrluf nga laer mawf nga lawr. Arsaq saq-aer ngae nan keuvni, hawr ngae yamq keuvni aqyawf yawgawr bae nae paftawf taq nae yabi caw nga lawr. Miqyaer nae janr taq nga lawr. Oe lawr. Mqtav ghaqkhaer yawdoer naef deuq, mqtav ghaqkhaer yawmuiq deuq gar mr gar lavtsoeq-euq mae. Yurdav deuvma 1 deuv yaqghoeq lafkhoer jawr boftaq nga nar, yawhuiq yawmanr-euq mqtav ghaqkhaer Mirgeqlar-aq, shirtaq-euq Morseq-euq mawrdo-anr, mawrdo-euq garkawv-anr nae Sanqpaq-anr cawpyaer pyaer ngae, Miqyaer nawq-anr daeqdaeq-aer maeqnaeq laf taef-a laer naef saqdaq-anr aernaeq-euq mae. Naef saqdaq teu aqsur aqsur-aq naeq-aer cae gar dur mya-awr, gar navluf caeluf nga lawr. Nar gardeuv-anr Mirgeqlar naeq-aer aqjox cae nga laer nar, Morseq-euq mawrdo-euq garkawv cae nga. Aqjox-aer cae maqsiq lawr. Heu ngaq oe, heu nawq oe, heu ngaq oe laer cae maqsiq lawr. Nar tuvlof-aer cae ngae tiqjawr Mirgeqlar nae laer aernaeq ngae-awr, Miqyaer teu nawq-anr daeqdaeq-aer maeqnaeq laf taef-a lawr. Daeqdaeq-aer aqjox daeq paq gha, Miqyaer aqjox daeq maqsiq-a lawr. Aerkhawf ni, tiqjir ja nar mqtav ghaqkhaer naef deuq lawr. Lucifer teu naef mqtav ghaqkhaer Mirgeqlar ha gar mr gar lavtsoeq nga. Yawjeq majeq, aqdui-aq Miqyaer gar mr ngae tiqjawr, yawshawr saflar aqdui-anr sheuqghae ngae tiqjawr, aqyawf khawf deuvcae cae lawr, tuvlof maqbi sheuqghae lawr, aqdui-aq nuinoeq lafkhoer tuvlof bi ghae nga laer mawrlar nga lawr. Aermawf geuf nar beu mqtav ghaqkhaer yawmuiq deuq gar mr gar mqtav ghaqkhaer yawdoer deuq lavtsoeq luf mae. Aermawf geuf. Khaer nga, Miqyaer nae bae-euq jeq-anr lavbanq lavlanr-euq mae. Mirtsaq tanqkhawr pyawqnaq maqsiq larni yawbanq yawlanr-aer yawngaef-aer ircuf khoertav zanrtsuini javluf ngae, ircuf khoertav Miqyaer-euq saflar uvkaq luf-eu mae. Heugar baenae mqbae mirbae bae ngae nae aerma, mqbae mirbae maqbae minav laer aertaq-euq nga lawr. Mirtsaq khoertav zanrtsuini aerma, ircuf khoertav yawshawr saflar jawrluf mae lawr. Mr ngae nae jawrluf nga lawr. Naef saqdaq taef-aer daeka lef nga laer-aq, tuvlof maqbi jawr-eu jeq nga lawr. Uvlanr uvlanr bijawr-eu jeq nga tov nga laer. Lawr nar teumirnae yawshawr saflar khoerngae nae jawrluf mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lawr gar hmq nar. Tsawrhaqzaq myawqtawv-awr iqbax bimr-awr mirtsaq khoertav zaqkhaer zaq jeq pyeufle-eu mae. Naef saqdaq teu haeq jeqluf lof-aer aqyawf iqbax bimr-eu laer shuirtawv laer aertaq myawqtawv lawr. Tuvlof myawqtawv aqshoe aryuif deuq naeq-aer lof-aer murtui iPhone geufmawf nar, tuvlof yawdzanr tuvlof yawdzanr haeq tawv-ir nar zaqkhaer zaq jeq dovlar lawr. Aqcawq zaqkhaer zaq maqngeur, yawqha zaqkhaer zaq taef maqngeur, Miqyaer khawf zaqkhaer zaq-ir-a deuq. Yawqha baqda bar nae lawr, hawr-aq iqbax naef saqdaq nae bi tawv ler-eu gar yawmyaq pov ngaq-anr tuvlof noeq-aer nya Miqyaer bae daeqlaef teu lawr. Tuvlof mae Miqyaer nawr-aq tuvlof mae laer daeqlaef teu aerkhawf ni maqsaq-aer lawr, Miqyaer nae bipyeuf lar maqnga teu-aer lawr. Aqdui-aq yawqha yawqha tawv ler-eu mirnae, naef saqdaq teu iqbax bimr-awr nae zaqkhaer zaq jeq javlar nga laer nga. Arsaq saqngae nan yarkhaq dar gar yadaq-eu mae. Aqdui-aq mqtav ghaqkhaer-anr yarkhaq yadar-eu mae. Haeqgar baenae aqdui mqtav ghaqkhaer yarkhaq yadar mae laer taq nar, 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuv yaq 3 lafkhoer baenae toeqmaeq taq nga lawr. Arsaq saqngae nan yarkhaq dar gar yadaq mae laer gar lawr. Yawqghaq nav yarkhaq dar gar yadaq nga. Aerkhawf ni aqdui Miqyaer-euq zaq lawr, Miqyaer-euq zaq ngae tiqjawr haeq gar hmq baenae yaerbof heudeuq-anr bae par haw ngae tiqjawr aqdui mqtav ghaqkhaer taf-aer aryaq jav jeq-a laer mawrlar nga lawr. Aqdui mqtav ghaqkhaer deuq-anr bae yarkhaq yadaq jeq lawr. Nar teumirnae arsaq saq-aer ngae nan nawr ngar mqtav ghaqkhaer deuq-anr bae yarkhaq dar ler mawf nar, Miqyaer-euq zaq yapyeuf nga lawr. Teumirnae yawqbeu beu laer aermawf geuf nar beu nuijan zif-eu lafkhoer arsaq saqngae nan keuvni yajawr nga laer aermawf geuf ma lawr. Yaer lawr. Shiqbuir lanrma-anr yabi bafpuf ghae-euq mae. Maqtaeq deuvma 25 deuv yaq 41 lafkhoer, Sanqpaq heulof-aer aer taef-a. Zaqkhaer zaqgar yadaq-eu deuq-or, ngar dzawgar nae dov-ir-awr nae Sanqpaq hawr-eu aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-eu gharduq laeqhmq taq-eu miv-ir-eu maqbaw-eu miqdzaq lafkhoer uv-ir-awq. Teunar Sanqpaq Yeqsur nae aer, Sanqpaq Miqyaer arsaq saq-aer ngae nan yarhaq dar ngae nan aermawf geuf nga lawr. Arsaq saq-aer ngae aqyawf heulof-aer aer nga. Yaqkhaer yaqgar yadaq deuq-or laer aermawf geuf nga. Aermawf geuf nar beu, aerdawq maqnarhaq ni lawr, maqnoeqpov maqnoeqpar-eu deuq, maqnar mqtav ghaqkhaer maqnoeqpov maqnoeqpar nya-eu deuq aer ma. Tsawrhaqzaq-anr khawf aer jeq pyeuf-eu siq nya. Tsawrhaqzaq-anr khawf ni aermawf pyeuf mae. Aermawf geuf nar beu aqyawf jawrgar nae dov-ir-awq laer aermawf geuf nga. Iqnan aqjeq mirnae naef saqdaq teu aqyawf taer coq-ir-euq, aqyawf taer aqjeq mir maqjawr nga laer teu hmq bae nae aqdui sharnoeq lar hawsher lawr. Aqyawf taer aqjeq mirnae maqcoq-ir ni aqyawf taer siqbuir lanma, aqjeq mirnae maqga-ir nga teu laer lawr. Aqlaer noeqhaw maqsiq aqduimaf. Miqyaer teu siqbuir lanma aqjanr sar-anr taqler teu laer lawr. Noeqhaw maqlof aqduimaf. Siqbuir lanma teu naef saqdaq gharduq janr taq nga. Nar naef saqdaq aqjeq mirnae aqyawf taer maqir, aqyawf taer maqir mawf ni janr nga aernar, haeq teu tsawrhaqzaq-anr bae nae aqyawf naeq-aer bi oe ni gharduq nga lawr. Arsaq saq-aer ngeur nan aqyawf tiq ghaq taer maqcawv-ir mawf mirnae, arlawr Miqyaer nae baetaq-euq, arlawr Miqyaer nae gaq-euq tsawrhaqzaq-anr bae nae aqyawf lavpyawv lavpyawv aqyawf jawrpaw lawr bi oe mawf-awr nae aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bi cawv-ir ni gharduq laejae luf nga. Nar teumirnae siqbuir lanma teu aqjeq mirnae janr taq laf laer nar, naef saqdaq gharduq, arlawr aqdui tsawrhaqzaq gharduq maqngeur-a teu. Aerkhawf ni tsawrhaqzaq nga laer nawr ngar teu maqnoeqpov maqnoeqpar ngeur nar, aqsur-euq maqkaq maqnoeqpov maqnoeqpar ngeur nar, nawr aqyawf nae ya ir taef-a. Khoer hmq-anr bae nae aqyawf taer maqir mawf mirnae janrluf nga yanyir dawq teu. Sanqma ngar siqbuir lanma ir nga teu ngar maqir mawf nga ngar tiq ghaq taer. Sirtawv ma le. Maqnoeqpov maqnoeqpar nar nawr siqbuir lanma dzaw-ir laer noeqtmq taq nar mae laer lar. Nar teumirnae siqbuir lanma aqjeq gharduq sanr taq-aer nar, naef saqdaq gharduq taef-a laer taqngae, ngar maqir laer noeqtsov taq de. Teumirnae Yeqsur bae hageuf-awq laer gaqmiq naeq maqma lawr. Coq-ir-euq mqtav ghaqkhaer arlawr naef saqdaq-euq tsawrmyanr. Tsawrmyanr naef saqdaq teu, or, maqaer nyani, armyav myaq ghardur myaq-aer lawr. Gardeuv gui ngae tiqjawr, heu maqdzir-anr siq aerkhawf ni heumyav nyi beu saqlaq lor nae bofdov laf nga-aer lawr, heumyav nyi jav nga laer lawr. Jawrjawr kur nga laer lawr. Ngar kawrma gui ma le. Arciv gui yawshaq jeq nga lawr. Aqbaqdoq. Aqbaqdoq laer kur nga. Aqpawrlirov. Nar aqjeq laer mawf geuf nga nar, lavcawv-eu ghaq laer mawf geuf nga lawr, tsawrmyanr heumyanr lawr, lavcawv ghaq le lawr, ardanq bae myanr nae mya. Kalizaq-anr iqbax taq-eu ghaq jeq. Uqcif nan-anr, uqcif nan-anr maqcaev le ni taq-eu ghaq. Nar, kawfsaef dzaq-eu laer jawqluf-eu arlaqjaqshir laer khawf kur nga yawf mae nae. Heu nar yaerbof toeqmaeq taq-eu jav dae nyir dov, panmaeq sanqbof-anr, tiq Beqtuvluv sanqbof bae nae khawf-anr, aqkar nawba aqgeu bae toeqmaeq taq nga laer khawf aernaeq ma. Nar tsawrmyanr oeq myanr tiq myanr nar yawf bae aqjeq laer kur nya nga nar, yawshaef-euq mqtav ghaqkhaer janrgeuf nya-eu. Yawshaef-euq mqtav ghaqkhaer janrgeuf nya, yawf-aer nya, yawmuiq janrgeuf nya-eu lawr. Yawf yawmuiq ma dzer. Dzer-aer mirnae maqmuiq-a de. Nyiq Gawrliqtu sanqbof lafkhoer bae toeqmaeq taq nga lawr. Aqnae ngaq nar tsaqtsov taq-eu Jeqlurbeq, nar Erzekir-anr bae nae toeqmaeq taq nga. Nar Beqsaq Burlar, nar hmq nar Buqsar-euq sanqpaq, Buqsar sanqpaq nar Buqsar nymq-anr dui yawkawr kawr sar nymq nar jir, Buqsar nar yawqjawf jeq-anr bae nae toeq mae lawr. Teujeq-anr bae nae khawf Maqtae sanqbof lafkhoer toeqmaeq taq nga de lawr. Beqleqlar, gardanr maqtsoeq, gardanr maqtsoeq, gardanr maqtsoeq laer nga jeq lawr. Nar yaer, nuinoeq nuima-anr jur-eu ghaq, murjur jurlar-eu ghaq laer mawrgeuf nga. Nyiq Gawrliqtu sanqbof lafkhoer toeqmaeq taq nga. Sanqbanq-eu ghaq, sanqbanq-eu ghaq, dawrcoeq mya hmq nmr-aq. Nar, byavzanq, ngar byavzanq maqmawr nawr mawr. Maqmawr haw-a maqmawr haw. Aerkhawf ni, yawmyaq ghaq dza laer byavzanq mawr khawf laf mawr khawf de laer lawr. Aqyuif yawmyaq ghaq-aer nya byavzanq mawr nar shir-a laer. Teu nar beu Miqyaer nae baetaq-euq jeqzaq tiq mawr pyeuf-eu paq lawr. Nar aerkhawf ni maqya mawr nga lawr. Arjeq nae jov-aer paq nga. Maqmawr lar jeq maqngeur nga khoer jeqzaq tiq mawr pyeuf-eu gar nae nga aerkhawf ni, aqjox-aer paq nga. Yawzaf yaf-aer jawr deuq jeq nga lawr. Arjeq Miqyaer nae yarkhaq tiqpov dar ngae khoer bi byov-ir gar. Ngar tuvlur noeq jeq mya, ngar tuvlur noeq mya, aerkhawf ni ngeur maqngeur lof-aer yaerbof lafkhoer maqbof taq mirnae maqaer nya-aer lawr. Ngar sirli civ arcuiv haw nya le nar, hawmuiq mae heulof saqdaev taq-awq lawr. Byaeqzanq tsawrhaq gar nae byaeqzanq pyeufler nya-aer ghae la. Nar hawr nae gar maer sawqlanq dirmaf jawrgar khawf ni, nar seven hmq bae nae aer mae lawr. Byaeqzanq dzawr mirnae mirbyav byav laer lawr, yawqdzawr navluf byav mae lawr. Ngaq nae mirtsaq maqzif mirnae byav nga. Byaeqzanq dzawr nae aer-awq, maqaer nya beu-a. Tov lor nga laer lawr, tov laer luf mae. Heu nar beu nganyaf nawr leur ma lawr. Ok, ghoflar ghoflar. Tsertif. Tsertif byav-a. Muir-eu ghaq, dawrcoeq mya de lawr. Mirtsaq heu-eu, mirtsaq heu-eu, heuzir-eu, mirtsaq-eu heuzir-euq Miqyaer jir-awr, aermawf geuf nar beu Miqyaer nuidanq bae aermawf nga lawr. Naef sanqpaq, jaqmyawf myawf-eu ghaq, awr nae Lucifer, Lucifer, Lucifer aqsur-aer ghaq sawqmuir, sawqmuir laer nar, sawqmuir aer nar aqgeu aer geuf-a de. Lavsaef-eu ghaq hawr-eu jaqmyawf-eu aqda, jaqmyawf aqda. Khaeq-awr khav-eu ghaq, sharnoeq mya nyir dawq yawqcaw myanr-aer nae khawf, mq hawr-eu mirtsaq yar, yawkaq-anr jawr-eu deuq, aermawf geuf nar beu, mirtsaq-anr khawf maqngeur, mqtav mirkhanq-anr khawf maqngeur laer jawr khoerdeuq nga lawr. Nyiq gar luf birpav nae dzawr paq nar siqbuir lanma tiqdeuq laer dzawr paq. Nar khaeq-awr khav-eu ghaq jaev daef lawr. Mq hawr-eu mirtsaq yawkaq-anr jawr-aer ngar bo guibo guibo jawr nga. Yawzanr uvlanr-eu deuq jaev lawr. Mirtsaq heu-anr uvlanr luf-eu ghaq, joeqluf-eu arlaq jaqshir, saqdaq muir-eu ghaq laer mawf geuf nga lawr. Arlawr laer khawf aermawf, murjur jur-eu ghaq laer khawf aermawf, smrkhoeq tanrjoe laer khawf aermawf, yawdoer-euq yawsanr yawcawv ghaq laer aermawf geuf nga lawr. Nargawr-euq naef, nargawr-euq naef, aqdzawq bidzawq naqbawq bibawq ir-eu naef, naef yawjawf, siqnya-euq deuq-anr dur-eu naef, siqnya-euq deuq-anr dur-eu naef, siqnya-euq deuq-anr dur-eu naef, aqjox-aer gar dmr siqnya ganr beu-awr, jaqmyawf maershuir yawsanr naef, jaqmyawf myawf-eu yawsanr, jawqlaf ni ghae-eu naef, myavnav nav-eu naef, hawr nae jaqmawr mawr-eu naef, jeq khawf jir ma, yawjeq nar, maqmuiq-eu jeq nar yawf nga laer mawf geuf nga. Hawr nae, naef saqdaq nuima huiq-awr coq-ir-euq iqbax. Mawr mawr-anr nga taef. Aerkhawf ni, yagui naeq jeq ngar tiqpov gui nae narhaq ma-awr. Nawr Miqyaer-euq yarkmr pyeuf-eu Eqdeq yarkmr-anr jawr-eu mae. Nawr arpoeq khav-eu khaqlo saer, lo ner, lo shuir, lo byaf, lo puir, lo nav, lo ner nav, lo puir nav, lo puir nyoer hawr-eu lo nyoer deuq shuir lafkhoer toeq-anr taq-eu, arbof boftaq-eu, myawqgur tiqbyan ni geuf ghoeq taq-euq mae. Nawq-anr bae ngae, nan-anr nae heudeuq laeqhmq taq-euq, laeqhmq taq-euq mae. Nawr-aq, Jeqlurboeq geuf-eu cirtsaq tsof-eu jeq za-awr, lofpir-eu deuq jawr-eu mae. Ngar nawq-anr bijawr-eu lof-aer nawr Miqyaer-euq yawshawr gawqjawq-anr jawr-eu mae. Nawr miqdzaq-euq khaqlo saer deuq-euq ghanrcae yacan mae. Nawq lafkhoer, nawq-eu lafkhoer maqtsaq maqdawr-eu, maqpov mawr-eu khoertav khoerkeuvni, nawr-aq, nawq-anr bae-eu ngaenan-anr nae nawq-euq garma-euq lafkhoer tiqjeq-iq aerkhar maqza lawr-a. Nawr jeqgaf zawr gaqnya lar ngae, nawq-euq lafkhoer lavcoeq-eu jeq byanlar-awr, nawr iqbax mr-eu mae. Khoermirnae, lofpir-euq Jeqlurboeq-or, Khoerngae nae nawq-anr, ngaq nae nawq-anr Miqyaer-euq gawqjawq-anr nae yawjawf jeq lof-aer taedov ghae-awr, miqdzaq-euq khaqlo saer deuq-euq ghanrcae-anr nae ngar nawq-anr lavcawv-eu ma. Nawr yawqha-euq arghaer yawmuiq ma laer nawq-euq nuima huiqlar-awr, nawr yawqha bi hawmuiq ni gharduq nawq-euq yasiq tsawrganr bi cawv ir-euq mae. Ngar nawq-anr sanqpaq deuq-euq maeqshi dawr daeqcoq ghae-awr, aqyawfmaf nawq-anr bi haw-eu ma. Nawr maqshaq maqdawr-euq lafkhoer jeqgaf gaf-awr, nawq-euq yawlaeq yawca yawkav-aer myaq-eu mirnae, nawr nawq-euq yawshawr jawrduq-anr lavcawv-eu mae. Khoermirnae, ngar nawq-euq ghanrcae nae miqdzaq yurlaf-awr, nawq-anr keuqpuiv-awr, nawq-anr hawluf-eu yawqghaq navluf-eu myavnuiv mawr-eu gar, ngar nawq-anr mirshaq-euq khoertav khaqlaer bipyeuf ir ma. Mirkhanqzaq deuq-euq ghanrcae nae nawq-anr kar siqnya-eu deuq nawq-anr zanqler taef-a. Nawr guvlar paq-aer shaq-awr, nawr maqpar jawr-aer pyeuf ir taef-a. Pyeuf ir mae. Pyeuf ir mae. Khoernar, Eqzeqkir sanqbof lafkhoer toeqmaeq taq, Eqzeqsaqgeqlar khawf toeqmaeq taq nga arlawr. Khoernar, naef saqdaq-eu garkawv pyeuf nga. Haeq gar baenae khaqlo lo saer lo nyoer aqdirmaf aernar beu jeq, per baenae aermawf aqyawf-anr baenae heulof-aer janrnaeq taq-eu jeq aqyawf mawrdo lafkhoer baenae arnav car maqsiq mya lawr. Per lof-aer poeq-eu, mirshaq khoertav nar per lof-aer poeq-eu tiqjeq maqpar jav. Khaqlo lo nyoer lo teu lawr, teugar bae taq aqkaq beu armyaf myaf jav-anr awq lawr. Maqnar nuideuq-awq jav, nuideuq-awq ni jav taef-awr. Aerkhawf jeq maqnga. Teunar naef saqdaq lafkhoer baenae Miqyaer nae baemuiq naeq taq-eu gar nae, nar teumirnae aqdui ngar khawf ni aer ma de, ngar yawqha yawqha khawf ni aer ma. Iqnan sarkaq aqgeu ghaq maqkaq, yawqha yawgor tiv-anr jawr nya laer noeq ngae, aerkhawf ngae, nuima huiqlar ngae tiqjawr lawr. Aqdui aqyawf saevdzeuf anrlar mya laer siqlar nya. Nar teumirnae aqdui heu tiv-anr jawrluf ngae, nawr ngar aqgeu ghaq maqkaq aer ma, nymq jawrluf tiv-anr baenae nuima huiq-awr nae lawr, aryaq baoq ymq maqtsaq-eu jeq-aer zmqluf-eu lawr. Nar myaqmyaq ni tov nga mirtsaq-eu siq. 100% nya nar 100% laer khawf aermawf mya nga baenae aer ma, tov lof zmq-eu lawr. Aryaq baoq aryaq ngaeq jav nar ngaeq aryaq yuf-eu teu lawr. Aqyawf สิทธิ์อำนาจ yuf-eu teu lawr, maqtsaq ni zmq-eu. Aqyawf-anr bae, aqyawf-anr baenae tov lawr muiqlar ni muiqlar ni yawqha-anr baenae muiqlar ni aer ma tov janr nga lawr. Nar teumirnae nawr ngar khawf ni iqnan, ngar tov maqjanr, ngar yawgor tiv maqjawr laer taf-aer, nawr yawfjir lafkhoer-anr nae nawq-anr taf-aer bi nawq lof-aer bi geufmawf-eu, nawq lof-aer bi janrmawf, nawq nae noeqtaq lof-aer bi janrmawf, haeq teu khawf ni nawr jir teu tiv-anr baenae larkeuv taq pyeuf nga de. Aqyuif aqnyir deuq-eu lawr teumirnae aqdui heu tiv-anr baenae jawrlar nya-eu heu maqsaq-a de, maqsaq-a, yawr awf-a. Arlawr, aqjeq mirnae nga aernar, aqdui maerjuir juir ler-eu yawr kawr mirnae lawr, จุดอ่อน pyeuf gar nae mirtsaqzaq arlawr, tsawrhaqzaq laer aer nga. Naef saqdaq nga laer, ngar laer ngaq pov aer-awr, naef saqdaq-aq, ngar laer ngaq pov aer-awr laeq ir-euq mae. Ngar laer ngaq pov aer-eu teu, ngaq ngar teu aqjeq jeq aer nga laer tiq hmq tiq hmq haw ma. Arsaq saq-ir jeq pyeuf mae de heu lawr. Tiq, ngar mq khoertav davler ma. Ngar mq khoertav davler ma. Aermawf geuf nar beu aqyawf Miqyaer lof-aer durlar ma. Miqyaer nar mqtser dzaeqler ma laer aermawf geuf, Miqyaer taeqkar nae aqyawf Miqyaer pyeufler ma laer aer jeq pyeuf nga. Nar hawr nae aqdui tsawrhaqzaq bae aermawf geuf nar, ngar tiqnan khoerghaq navmaqtser, heughaq navmaqtser pyeufler, heughaq navmaqtser janrnya le, heughaq mirnae tov lof-aer mawf-eu jeq pyeuf nga. Nyiq, ngar Miqyaer-euq aqgeu-anr nuirmanq taqler ma. Miqyaer aqgeu nuirmanq taqler jav yawf. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-euq khoertav khoernav maqtser huiqler le laer aermawf geuf nga lawr. Smr, ngar laftav jav-eu uiqler dmq-anr nuiler ma. aqyawf Miqyaer-euq nuirmanq-anr baenae nuirmanq nga. Aqyawf mirtsaq heu siq-anr baenae taef maqngeur lawr, จักรวาล laer kur nga, taipaw nar. Kharjav-eu jeq, จักรวาล laer maqjav byov-a kaqdawq-anr. Yawqjeq navluf-anr baenae dawqtawvluf khoertav jawrmawf nga laer mawf geuf-a. Ngar mqdmr khoertav davler ma. Khoertav davler ma nar beu. Yawqjeq lawr, อำนาจ อำนาจ javler gar aermawf geuf nga lawr yawf lawr. Ngar gordeuv deuv-eu ghaq-anr daefdur ma. Byacaevni aer myav hmq nmr-a Miqyaer lof-aer daefdur ma. Pyeuf ma. Miqyaer lof-aer pyeufler ma laer aer tiqpyeuf nga lawr. Lof-aer ngae tiqjawr Miqyaer nae bibaef ka laer khawf. Ngar le ngar le laer aer-eu jeq nga lawr. Yawqjeq ni aqyawf or pur-a khawf taq le. Ngar mq khoertav davler ma. Khawf taq le. Ngar Miqyaer-euq aqguir-anr nuirmanq taqler ma le. Khawf taq le, khawf taq le. Ngar de, ngar laftav jav-eu uiqler duq-anr baenae nuiler le ngar de. Khawf taq le, awr nae ngar de, gordui dui-eu ghaq lof-aer daefdur ler ma le ngar de. Khawf taq le laer mawf aernaeq keuv jeq nga lawr. Aqyawf pur-a bae lawr nar, lof-aer ngae tiqjawr Miqyaer bae gaqler paq. Miqyaer siqnya luf paq. Teumirnae aqyawf aryamq jir-awr nae Miqyaer bae puiqler-eu jeq pyeuf-eu mirnae Miqyaer nae bi taeq ka le nga lawr. Aermawf-eu jeq nar mqtav mirkhanq nar maqmuiq-eu jeq maqjav nga laer ngaq mawrlar nga. Ghaq Miqyaer nae mqtav mirkhanq bae deuq arcuir cuir taef, arcuir cuir maqbae laeq taq nga laer lawr. Aerkhawf ni Lucifer beu aqyawf-euq nuinoeq lafkhoer tawvler paq-awr bar tuvluv pyeufler nar, Miqyaer khawf ngaq-anr uqduq yawtanq jeq nga laer noeqler-eu mirnae, puiqmuir-eu jeq dovlar nga lawr. Teumirnae yawmyaq pov aqdui-aq khawf puiqmuir-eu jeq dovlar mya. Aqdui-aq nuima-anr maqtsaq nar lawr. Yawjeq majeq ngar, heujeq tuvluv-aer ngaq nuima-anr maqdzaq ler nar, Miqyaer bae taqlaeq laer taqlaeq. Miqyaer nawr tuvluv taev dzanr dzanr dzanr, yawmyaq pov daeqlaeq nya lawr. Yawmyaq pov mae de nawr de laer la. Miqyaer-awq ngaq-anr daeqluf paq. Nawr yawmyaq pov-aer teumae li de laer lawr. Ngaq nae yarkhaq bi dar mae laer dzawr-eu taq Miqyaer khawf. Aerkhawf ni Miqyaer bae iqbax sharpyaeq ma lawr. Yawmuiq mya lawr nae saqdaq garkawv tirciv nganyaf siqnya jir mya laf nar nganyaf maqsiq nya jir nya de lawr. Aerkhawf ni heugar aqdui-anr baenae Miqyaer guiqlanq jaceuq par dur nga lawr, par dm nga lawr. Laer har ghae nya gar nae pov uiq pov uiq-aer aqdui har ghovshaw nya dzaeqdzaeq ni gharduq, lawr aqdui Miqyaer nae aqdui saqlaq lor khawf ni laeqhmq taq mirnae nga lawr. Aqjeq aer la. พระเจ้าเสริมกำลังน้องทั้งสองคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอบคุณมากค่ะ พี่ผิง saqlaqma nga. Aerkhawf ni ngar พี่ laer kur daq taq nya lawr, saqlaqma pyeuf de lawr. Nar jeq แบ่งตรงประเด็น กับสิ่งที่ต้องการรับฟังเลยครับ ดีมากค่ะ ขอบคุณพระเจ้าเนาะพี่นนท์เนาะ Jeq ฝากอธิษฐานเผื่อการเริ่มต้นฝ่ายวิญญาณในปีนี้ด้วยครับ อ่อนแอมาก ใช่ใช่ เดี๋ยวจะอธิษฐานเผื่อไปให้นะคะ Jeq เงินในบริษัททุกอย่างได้ตามที่ขอแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับคำอธิษฐานเผื่อ และฝากอธิษฐานเผื่อเรื่องการเงิน การส่งเงินกลับไทยครับ เรา อะไร เรทเงินยังไม่ขึ้นครับ อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวจะอธิษฐานเผื่อนะครับ ใช่ ghawqmya pov aqdirmaf danqbae par-eu aryamq jav jav mya lawr nar, ghaq baq-ir, Miqyaer nae garmanr kaq gar jawr-ir shawq mya laer ghae javlar mae de, ngaq ha khawf jav mya. Nar teumirnae aerkhawf tiqjeq maqngeur, aqgeu ngae maqkaq, ngar de, ngaq-euq saflar baq-ir shawq mya, Miqyaer nae ghawq-ir shawq mya laer siqlar ngae, kawrma ya caev khof laf nga lawr. Nar teumirnae kawrma caev khof laf-eu, Miqyaer nae aryamq jawr lafkhoer-aer ma, naqkaq พี่นนท์เนาะ Ok. Mar-aer nymrcif guiqlanq sharcaw gar le-awr ma ma. พี่นนท์ tiq ghaq bof laf taef nga, nar soeq laf taf jav siq laf. Guiqlanq ma yaqnyir deuq daef lawr tiqkawv lof-aer jawrnaeq laf-euq lawr nar, aer ma, nymq keuvni jawrnaeq laf-eu aer ma. Ok, guiqlanq sharcaw ma ma. Ngar guiqlanq shar ma de. Aqda Miqyaer nawq tsawrmyanr jaceuq ma, Miqyaer-eu guiqlanq huiqma de ngaq ha. Nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Ngaq ha nan-anr nae yawdaef daef ngae tiqjawr Miqyaer-or, nawr uvkaq uvlanr luf-eu mirnae, naef saqdaq Lucifer Ngaq ha-eu daefzir khoertav aqmyanluf arlav jaqshir lof-aer kawv saef dzaq-eu laer lofluf lawr khawfni, Miqyaer hae ngaq ha daefzir tiqnan sar tiqnan nawq-eu lafkhoer dawqpae taeqlar nya-awr, Miqyaer ngaq ha aqmyanluf yawbeur beur-aer jawr nyani khawfni nawr par maeqnaeq laf lawr. Hawr nae Miqyaer hae ngaq ha par noeqtmq nya. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf Miqyaer hae nawq-anr baenae ghoelar-awr, nawq-euq ghaq-anr baenae ghoelar-awr nae nawq-anr par cantae-awr nae, Miqyaer hae mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae tiqjawr arlav jaqshir nae kawv saef dzaq paq-aer maqdaef ni, Miqyaer hae ngaq ha nae saqdaq nae maershuir shuir gar maqtawv ler ni daef nyani khawf nawr jawr nae sheuq nae siq-awr nae, พี่น้อง gharduq nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer aqyawf iqnan guiqlanq saflar paw ghaq baq-ir luf mya laer aqyawf siqle ngae tiqjawr, haeq nawr aqyawf-anr baenae miqdzaq tiqpov par keuqdov naeq siq. Aqyawf nawq-eu lafkhoer ghaqkhav-awr nae, nawq-anr bae ghoe-eu zaqyo tiq ghaq pyeuflar-awr, aqmyanluf nawq-eu lafkhoer ghaqkhav-eu zaqyo pyeuf nyani khawf nawr jawr nae sheuq naeq siq. Teumirnae Miqyaer hae khofshuif lafkhoer baenae danq tiqpov par bae par naeq siq lawr aqyawf-anr baenae. Hawr nae Miqyaer hae aqyawf yamr dzaq yawkhawf dawrluf-eu gar khawfni, nawr guiqlanq bifluf mirnae, nawr guiqlanq bifluf mirnae guiqlanq huiqma. Hawr nae aqyawf yamr paq-aer ghae-eu jeq yamr paq mr nyani gharduq khawf, Miqyaer nawr jawr nae par sheuq naeq siq lawr. Yawqjeq navluf pyur sanq khawf le gharduq maqaer, Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma. Nawr aqyawf-anr baenae kharlof-eu jeq nawr par laeqhmq naeq siq. Hawr nae Miqyaer aqyuif aqnyir deuq gar jawrluf-eu yawqghaq navluf-anr bae, nawq lafkhoer par anaeq ma siq. Yawqghaq navluf Miqyaer nawq lafkhoer ghaqkhav-awr, nawq lafkhoer jawrmuiq jawrshar dov-awr nae, Miqyaer khofshuif lafkhoer yawmuiq paq laer nawq-anr baenae, nawq-anr bae ghaq ghoe lar nya-awr, nawq naeq-aer tiqkawv lof-aer par canlar nya-awr nae, nawq naeq-aer tiqkawv lof-aer par daeflar nyani khawf nawr jawr nae par sheuq naeq siq lawr. Teumirnae Miqyaer ngaq ha noeqtmq nya. Ngaq ha daefzir tiqnan sar tiqnan nawq naeq-aer dawqpae taeqlar ni, Miqyaer nawr jawr nae par sheuq naeq siq. Nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Nymrcif ghaqnaq yanae ngae tiqjawr nawq nae oe-eu ghaqnaq zani nawr jawr nae par sheuq naeq siq. Yeqsur tsawrmyanr ghoer guiqlanq shar ma. Aqmeq, aqmeq. Guiqlanq huiqma aqyuif aqnyir deuq arlawr, aqdui tiqkawv lof-aer jawrnaeq laf-euq arlawr. Meuq nar heugar deuq nae aqdui ghawq-ir ma arlawr, nymrcif arcuiv saqkawr le arlawr nar, dzeurlaf ngae nar heu ngae saqler ni laer ardanq bae ngae nae tov daqtaq ma. Aerkhawf ni tiqjawr maqjanr nya, armyan khawf ghoe laf-ar bae lekeuv mae arlawr. Aerkhawf ni nymrcif nar janrnya nga arlawr. Nar teumirnae aqduimaf jir ni ghaqza maeq laer jan mya arlawr nar hawr nae aqduimaf ghaqnaq jir bi navmawf mya de. Tiqghaq nar aerma khof shuif lof baqda bar nae ghaq maqaer khof lar-awq jav. Khoer tiqghaq ngar jir tiqghaq ngeur ma arlawr. Khof shuif lof-awr nae arlawr jawrbyaq-euq khoer lawr. Nymr keuvni ghaq maqaer khof lar jeq dur nya siq arlawr, yuf yoer kawr lar-eu arlawr. Nyiq nan smq nan maqdir dir-a. Iqnan nmr maqgar nya, iqnan nmr maqgar nya arlawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma ma-aer hawr nae gar deuq nae nar ghawq-ir ma aqdui arlawr, yawqghaq navluf uqcif yawmuiq de, Miqyaer bosav luf-eu arlawr. Miqyaer bosav luf-ur. ความหวัง พระองค์เป็นเส้นทางในความมืดมิด พระองค์นำข้าไปทรงให้ชีวิตพบวันใหม่ ข้าสรรเสริญพระองค์ ข้าสรรเสริญพระองค์ หมดชีวิตวิญญาณ ข้ามอบถวาย ข้าสรรเสริญพระองค์ ข้าสรรเสริญพระองค์ เพราะความรักมั่นคง ไม่เคยจางหาย ข้าสรรเสริญพระองค์ โปรดนำใจให้เข้มแข็ง ให้มีแรงจะทนไหว โปรดให้เป็นดังน้ำพระทัย พระองค์เป็นพลัง ทรงเป็นความหวัง พระองค์เป็นเส้นทางในความมืดมิด พระองค์นำข้าไปทรงให้ชีวิตพบวันใหม่ ข้าสรรเสริญพระองค์ ข้าสรรเสริญพระองค์ หมดชีวิตวิญญาณ ข้ามอบถวาย ข้าสรรเสริญพระองค์ ข้าสรรเสริญพระองค์ เพราะความรักมั่นคง ไม่เคยจางหาย ข้าสรรเสริญพระองค์ พระองค์เป็นพลัง ทรงเป็นความหวัง พระองค์เป็นเส้นทางในความมืดมิด พระองค์นำข้าไปทรงให้ชีวิตพบวันใหม่ ข้าสรรเสริญพระองค์ ข้าสรรเสริญพระองค์ หมดชีวิตวิญญาณ ข้ามอบถวาย ข้าสรรเสริญพระองค์ ข้าสรรเสริญพระองค์ เพราะความรักมั่นคง ไม่เคยจางหาย ข้าสรรเสริญพระองค์ ข้าสรรเสริญพระ